Tsoom ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj peb txhua leej txhua tus los mus saib ib qho xwm txheej los yog xov xwm txaus ntshai nyob rau lub zos Xees Mis, moos Loob Xas, kheem Xais Xoos. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, tsis hais nyob hauv Facebook los yog hauv YouTube los yog thoob plaws rau hauv peb lub ntiaj teb no. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib ib qho xov xwm los yog ib qho xwm txheej uas nyuam qhuav tshwm sim nyob rau hnub vas thib 25 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 ntawm no. Yog ib yam uas txaus rhiab los yog txaus ntshai kawg kiag. Muaj ib qho teeb meem nyob rau thaum lub 3 hlis ntuj ntawd, kuj muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug tuaj tau sib puv tuaj mus rau saum no. Tus hluas nkauj kuj tau tuag lawm, kuj nrhiav tsis tau tus hluas nraug li. Muaj ib txhia lawv kuj ntaus nqi hais tias tej zaum tus hluas nraug yuav tsum yog dag tus hluas nkauj tuaj mus tuag xwb, tus hluas nraug khiav lawm. Tiam sis hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib qhov xwm txheej no dua ib zaug ntxiv cov phooj ywg. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib hais tias tus hluas nraug nws kuj tau tuag lawm thiab. Kuv yuav coj peb mus saib hais tias tus hluas nraug los ho los tuag deb li cas ntawm tus hluas nkauj na cov phooj ywg. Nej ua lub siab ntuj ntev, kuv yuav coj peb mus saib hais tias tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj yeej tau tuag lawm tiag tiag, nkawd yeej txaus siab tuag ib yam nkaus, tsis yog tias ib tug tua ib tug na cov phooj ywg na. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib hais tias tus hluas nraug los tuag li cas na cov phooj ywg. Hnub no kuv yuav coj peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los mus saib ua ke na. Tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib, nag hmo peb tuaj mus caum daiv no ces peb pom ib tug neeg tuag nyob pem puv xub pem no na. Hnub no kuv coj peb sawv daws mus saib seb zoo cas na cov phooj ywg. Ua siab ntev na, ua siab ntev kuv coj peb sawv daws mus saib. No peb tuaj caum daiv no ces peb pom no na, twb tuag twb lwj lwj lawm, twb lwj tag lawm, tshuav pob txha xwb tsis paub tias xyov yog leej twg na. Kuv coj peb sawv daws mus saib ua ke. Siab ntev na, hnub no kuv coj peb sawv daws mus saib seb zoo li cas na cov phooj ywg na. Thaum lub 3 hlis ntuj ntawd kuj muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug tuaj ua ke saum no. Tus hluas nkauj kuj tau tuag kiag saum cov pob tsuas dawb dawb uas nej pom kiag puag saum no lawm, tiam sis tsis pom tus hluas nraug li. Hnub no cov yawg kwv tij lawv kuj tuaj caum daiv, lawv kuj tau tuaj pom na. Qhov no rau pem tus hluas nkauj tuag pem thaj tsam li, muaj thaj tsam li uas 3 las kev ntawd. Qhov muag pom no tab sis pais kuj deb kawg cov phooj ywg. Kuj xav tias tej zaum ntshe tus hluas nraug yeej tuag lawm thiab no na. Cas ntev ntev no tsis pom li. Txog hnub no cov yawg hluas kuj tuaj mus caum daiv ua si no na, caum daiv ua si tim lub roob no. Caum daiv tim lub roob no. Kuv coj peb sawv daws los mus saib na. Caum daiv tim lub roob tim no. Kuv coj peb los saib tias qhov chaw uas hnub no kuv tuaj tsom rau peb es saib es kuv coj peb mus saib ntawd yog qhov twg na. Tim lub roob no na, kiag tim ob peb tug ntoo loj loj tim no na. Lawv kuj tias tuag rau tim no thiab. Kuv coj peb sawv daws mus saib seb ho zoo li cas na cov phooj ywg na. Nkawd lub tsev qha kuj yog lub no na, kuv yuav maj mam tsom rau peb saib. Nkawd lub tshav nyuj yog lub no na. Tus kwv los yog tus tub Pov, nkawd lub tsev tshav nyuj, nkawd lub tshav nyuj yog lub no ntag na. Kuv kuj coj tus hluas nkauj tuaj yav tag los thaum lub 3 hlis ntuj ntawd, kuj zoo li coj tuaj nyob ib hmos ntawm lub tsev no ces mam li coj pais rau pem pob tsuas pem na. Hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj mus saib ua ke na cov phooj ywg na. Coj peb tuaj mus saib seb ho puas yog yawg tiag los xyov yog tsis yog thiab, tiam sis mas kuj tsis tau pom na cov phooj ywg na. Hmoob coob coob ces kuj tsis paub tias yog leej twg, tiam sis mas qhov xwm txheej no kuj tsis tau muaj neeg tias yuav pawv li, nyuam qhuav pawv yawg nkaus xwb. Kuj tsis paub tias yog leej twg, kuv coj peb sawv daws mus saib na. Peb tuaj mus yog txog na cov phooj ywg na. Tuaj mus yog txog na. No peb tuaj caum daiv ces peb pom no, peb yog tias nyob tim peb tsob ntoo no na. Nyob tim no, kuv coj peb mus saib seb zoo cas na cov phooj ywg. Tam no peb tuaj txog na, peb tuaj txog lawm. No na cov phooj ywg, kuv maj mam tsom rau peb saib. Thov txim, peb tuaj thaij koj, tsis paub tias koj yog leej twg na, tiam sis mas peb yuav thaij koj mus rau koj tej neej tej tsav los yog koj tej kwv tej tij sawv daws tau saib na. Tsis yog thaij koj mus dab tsi, yog thaij koj mus rau koj tej niam txiv phooj ywg sawv daws tau saib xwb na. Cov phooj ywg, tus no mas kuj tsis tau paub tias xyov yog leej twg na cov phooj ywg na. Kuj pom nkaus muaj rab phom nyob qhov no thiab. Lub teeb tom no na cov phooj ywg. Qhov no mas thaj tsam li uas tej zaum kuj ntev tsawg thiab na qhov no. Txawv khau tom no. Qhov no mas tej zaum yeej ntev tsawg lawm thiab, ntshe thaj tsam li 10 hli no yom, thaj tsam no yom. Rau qhov tias lwj tag ne yom, tshuav pob txha, pob txha twb plom tag no. Kav liam tsam ntsis muaj ub no. Ntsis ko taw nyob tom no na. Pob txha ko taw ntawm no, swb rau ntawm no. Nas kos thiab ub no muab kwv tas xuas ntau. Ntawm no na. Feem uas nim no tseem nyob ces yog feem tsawg xwb. Feem uas tsis tshuam qab xwb. Feem qab qab ces tsis tau paub tias zoo tias xyov yog leej twg na, tiam sis mas yav tag los mas kuj muaj ib tug ib khub hluas nraug, hluas nkauj hluas nraug tuaj mus rau saum Phuv Xub saud ces tus hluas nkauj kuj tuag saud lawm, tiam sis mas kuj tsis pom tus hluas nraug. Ces kuj ntev ntev no ces yog kuj tuaj caum dais ces kuj pom lawm. Tau lub sij hawm ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd yog thaum lub 3 hlis ntuj na, thaum 3 hlis ntuj corona ntawd na, cov phooj ywg. Yeej tuag thaum ntej. Rau qhov tej kav phom no twb xeb tag, tej no twb xeb tag li no na. Ob sab khau nyob sab tod, ces tus tau tias yog ib hle ob sab khau rau tod lawm. Ob sab khau nyob muaj chaw li. Ob txhais khau hle rau tom no na cov phooj ywg na. Nws tus kab ces tsheb cav. Kab ces tsheb cav twg? Tej kab ces haub nyob xov no. Kab ces tsheb cav thiab yom. Lub sij hawm ntawd thiab ua tej khaub hlab tej xwb. Koj tus kab ces tsheb cav no, tseem khij nws yuav dua yom. Tseem khij nws yog lub ris qhov npoi. Tseem pom ib tug kab ces uas tsev me li no thiab. Tsev thiab na. Tus hlub kawg kiag thiab cov phooj ywg. Nas muab lub xaj lis kwv xwb los yog cas lub xaj lis khuam qhov no. Nas muab tub tub khuam xwb. No kuv coj peb sawv daws tuaj mus saib li no xwb. Khuam dab phom. Tuaj nws khi xwb. Kuj tsis tau paub nej no tias xyov yog leej twg na cov phooj ywg na. Cia peb mam li soj soj qab mus yav tom ntej seb mam li qhia rau lawv cov neeg hauv vaj hauv tsev peb seb ho puas yuav yog, tuaj saib seb ho puas yuav yog na cov phooj ywg na. Yog txawv tiag tiag cov phooj ywg na. Qhov twg los? Qhov pob txha tom no thiab. Ntev los ces zoo no na cov phooj ywg na. Kuv coj peb los saib li no xwb na.